واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فالمقصود أن يأكلوا أكلا لا يبقى للمأكول فيه أثر، ليكون متشبها بالملائكة، فإنهم مقدسون عن ثقل الطعام وآلام الجوع، وغاية الإنسان الاقتداء بهم. Maka bermula maksud itu bahwa makan ianya seseorang akan sebagai makan yang tidak kekal bagi perutnya seseorang, bagi makul fih oleh bekasan, ليكون متشبها, supaya bahwa adanya seseorang itu yang menyerupai dengan malaikat. Maka sesungguhnya malaikat itu dibersihkan akan mereka itu daripada berat makanan dan pedihnya lapar. وغاية الإنسان, dan bermula penghabisan insan itu mengikut dengan mereka itu malaikat. Ya, jadi surah likot, makanan yang sederhana, makan yang sederhana, yaitu hana terasa geuhon maidah geutanyoe dengan makanan dan hana terasa pedih dengan sebab deuk. Karena maksud daripada makan yaitu kekal kehidupan dan punya kekuatan untuk beribadah. Sedangkan berat maidah atau berat lambung dengan sebab makanan bisa menegahkan geutanyoe daripada beribadat, meunan cit peudeh lambung geutanyoe gara-gara deuk bisa membimbangkan até geutanyoe dan mencegah geutanyoe daripada beribadat. Ya. Maka karena nyan, yang geumaksud oleh agama, geutanyoe tapajoh makanan bék sampai kekal bekas makanan di dalam pruet geutanyoe. Kiban cara tapajoh makanan, bék na bekasan yang ditimbulkan oleh makanan lam pruet. Putra bekasan nyan dua macam. Meunyoe jai that tapajoh, bekas makanan berarti geuhon. Meunyoe dit that tapajoh, bekas jih bak pruet geutanyoe adalah deuk. Ya. Jadi bék na bekasan geuhon pruet dan bék na bekasan peudeh pruet. Ya. Nyan keumeunan ukuran tapajoh makanan. Keupeue meunan, ليكون متشبها بالملائكة, supaya bahwa adanya seseorang itu yang menyerupai ia dengan malaikat. Supaya geutanyoe ngat saban ngon malaikat, ngat mirip ngon malaikat. Kiban mirip ngon malaikat, فإنهم مقدسون عن ثقل الطعام وآلام الجوع. Malaikat nyan bersih daripada berat makanan dan pedihnya lapar. Karena malaikat nyan hana makan dan hana minum, sehingga bak malaikat hana merasa geuhon dengan sebab makanan dan hana merasa pedih dengan sebab deuk. Meunyoe geutanyoe até tapajoh makanan hana meuri geuhon pruet dan hana meuri peudeh pruet, nyan keuneurot geutanyoe ka saban ngon malaikat. Ya. Sabab geutanyoe manusia bak teungoh-teungoh. Ya. Nyoe taék u ateueh, toe ngon malaikat. Nyoe tatreun u yup, toe ngon meulatang. Ya. Sabab bak binatang, paléng reundah geupakèk nafsu tok. Makhluk nyang paleng tinggi malaikat, akal tok. Geutanyoe manusia bak teungoh-teungoh, na akal dan na nafsu. Meunyoe teuga nafsu, ka keutoe ngon binatang. Meunyoe teuga akal, toe deungon malaikat. Ya, meunyoe taék u ateueh, mendekati derajat malaikat, meunyoe tatreun u yup, mendekati derajat binatang. Wa ghayatul insan al-iqtida'u bihim, dan bermula penghabisannya insan itu mengikuti dengan mereka itu malaikat. Ya, jadi termasuk martabat yang paling ujong, ya, yaitu geutanyoe ikut, ya, dengan malaikat. Ya, seutôt lagée malaikat. Salah satu jih, yaitu malaikat hana meurasa geuhon deungon makanan dan hana meurasa peudeh deungon deuk. Wa illam yakun lil insani khalasun minasy syaba' wal ju'. Dan apabila tidak adalah bagi manusia itu lepas daripada kenyang dan lapar. Tapi teukeudi geutanyoe hana pat tapeublah droe. Hana pat tapeuglah droe teuh daripada troe dan deuk. Ya. Fa ab'adul ahwali anit tarfaini al-wastu wa huwal i'tidal. Maka bermula yang paling jauh daripada segala keadaan dari dua tepi itu adalah pertengahan. Wa huwal i'tidal, dan dianya pertengahan itu yang lurus. Geutanyoe troe ngon deuk hana pat tapeuseublah. Ya, meunyoe kon deuk, troe, meunyoe kon troe, ka keu deuk. Ya. Nyan cara jih kiban. Cara jih, ya, nyang paleng jiôh geutanyoe daripada dua boh teupi nyan adalah teungoh-teungoh. Ya, troe nyan saboh teupi. Kemudian deuk, ya, saboh teupi nyang laén. Keuadaan nyang paleng gét adalah nyang paleng jiôh daripada dua boh teupi nyan. Toh nyang paleng jiôh? Nyang geuteungoh-teungoh. Ya, meunteue tapeugah nyoe bak binéh nyoe deuk, bak binéh nyoe troe. Nyang paleng gét toh teungoh-teungoh. Pakon teungoh-teungoh nyang paleng gét? Karena titik teungoh nyoe paleng jiôh tabandeng deungon deuk, dan titik teungoh nyoe paleng jiôh tabandeng deungon troe. Ya. Maka nyang teungoh nyan, ya, geukheun deungon i'tidal. Ya, arti jih, ya, keuberadaan geutanyoe kon deuk dan juga kon troe. Taneuk kheun deuk pih kon, taneuk kheun troe pih kon. Seudang-seudang antara troe dan deuk. Nyan, ya, peue kheun nyang paleng gét. Wa misalu talabil adamiyil bu'da an hadhil atrafil mutaqabilah birruju'i ilal wasti masalu namlatin ulqiyat fi wasti halqatin mahmiyatin 'alan nari matruhatin 'alal ardi. Nah, nyoe peugah contoh lé Imam Al-Ghazali. Dan bermula umpama tuntut manusia akan jauh daripada ini segala tepi yang berlawanan. Kiban cara tatuntut jiôh? Deungon keumbali keupada teungoh-teungoh. Itu umpama semut yang dicampakkan akan dianya semut pada pertengahan lingkaran yang dikelilingkan di atas api yang dicampakkan di atas bumi. Jadi, umpama geutanyoe manusia tatuntut jiôh, tapeujiôh droe teuh daripada binéh nyang saling berlawanan. Cara jih yaitu deungon tawoe u teungoh. Woe u teungoh nyan peujiôh droe dari binéh uneuen dan peujiôh droe daripada binéh wie. Ya. Meuseu tapeugah meunyoe teumpat nyoe petak, ya, teungoh-teungoh nyoe adalah peujiôh droe dari pihak barôh. Óh lheueh nyan peujiôh droe daripada pihak tunong, peujiôh droe daripada pihak barat, dan peujiôh droe daripada pihak timu. Nyoe keunoe bak titek teungoh. Umpama jih sidom. Ya. Sidom tatiek di teungoh-teungoh lingkaran. Lingkaran nyan dikelilingi oleh apui. Ya, tatiek treuk di ateueh tanoh. Ya. Teuh jih na teumpat bulat, tatiek di ateueh tanoh, di sikeulileng teumpat bulat nyoe apui. Bak teungoh-teungoh nyan tatiek treuk sidom. Ya. Fa innan namlata tahrubu min hararatil halqah. Maka sesungguhnya semut itu lari ia daripada panasnya lingkaran. Wa hiya muhitatun biha, dan bermula dianya semut itu yang meliputi ia dengannya lingkaran. La taqduru alal khuruji minha, yang tidak kuasa ianya semut di atas keluar daripadanya lingkaran. Fala tazalu tahrubu, maka senantiasa semut itu yang berlari ia, hatta tastaqirra alal markazil ladzi huwal wastu. Sehingga tetap ianya semut di atas markas, dianya markas itu tengah-tengah. Falau matat, matat alal wasti. Maka jikalau mati ianya semut, niscaya mati ia di tengah-tengah. Ya. Jadi bak teumpat lingkaran bunoe, ya, na teumpat nyang bulat, di sikeulileng teumpat bulat nyan apui. Tapeuduek di ateueh tanoh. Tacok sidom, tatiek teukeunong bak teungoh lingkaran. Ya. Nyan sidom nyan iplueng u binéh phon. Tiep trok u binéh, ka seu-uem. Ya. Iplueng-plueng, iplueng-plueng, akhé jih pat idong jih bak teungoh. Iplueng u binéh nyoe seu-uem, iplueng keunoe seu-uem, iplueng keunoe seu-uem, ho nyang iplueng. Ya, reuncana ini teubiet bunoe, ho nyang iplueng nyan seu-uem jih. Até dudoe pat idong, nyoe keunoe bak teungoh. Ya. Nyan jeuet tes. Ya, kan? Ya. Nyoe até ka idong inoe bak teungoh, peue nyoe ka inekat. Hana iteuho jak lé. Ya, jak u wie tutong, jak uneun tutong, timu tutong, u barat tutong, ho nyang jak tutong bunoe. Teumpat nyang paleng jiôh deungon teupi-teupi nyang panas nyoe teuh, nyoe keu titek teungoh. Ya. Nyoe ka paleng jiôh nyoe. Ya. Watée ka trok keunoe bak teungoh, nyan nekat. Meunyoe maté, ka keu maté na bak teungoh. Ya, sabab até tageusé u laén, meutamah tutong. Ya, ka keudong inoe bak teungoh. Nyan ban perbandingan geutanyoe manusia mencari, ya, tempat yang paling jiôh dari tepi-tepi yang saling berlawanan. Ya, meusti lagée teumpat lingkaran tapeugah tanyoe. Nyoe teupi blah noe berlawanan ngon nyoe, nyang blah noe berlawanan ngon nyoe, blah noe berlawanan ngon nyoe, saling berlawanan. Maka untuk tapeujiôh droe daripada binéh nyoe, teumpat jih adalah titek teungoh. Li'annal wasta huwa ab'adul mawadi'i anil hararati allati fil halqatil muhitati. Pakon sidom nyan bunoe iplueng bak teungoh? Karena sesungguhnya tengah-tengah, dianya itu adalah sejauh-jauh tempat daripada panas yang ada, panas allati yang ada di dalam lingkaran yang meliputi ianya lingkaran. Ya. Pakon alasan, peue alasan sidom nyan idong bak teungoh? Karena teungoh-teungoh nyan adalah tempat yang paling jiôh daripada seu-uem yang na di dalam lingkaran yang dikelilingi bunoe oleh apui. Ya. Fakadzalika syahwatu, maka seperti demikianlah segala keinginan-keinginan. Muhitatun bil insani, muhitatan bil insani. Hal keadaan keinginan itu yang meliputi ia dengan manusia. ihatata tilkal halqati bin namlati, akan sebagai liputi demikian lingkaran dengan semut. Ya. Meunyoe tapuwoe bak geutanyoe manusia, geutanyoe manusia banding dengan syahwat, dengan keinginan. Ya. Geutanyoe manusia nyoe diliputi oleh keinginan-keinginan. Saban lagée sidom diliputi oleh lingkaran nyang panas udah. Ya. Wal malaikatu kharijun an tilkal halqah, dan bermula para malaikat itu, keluarlah mereka itu daripada demikian lingkaran. Malaikat nyoe hana dalam lingkaran nyan, lingkaran syahwat nyan hana bak malaikat. Ya, geutanyoe manusia bak teungoh-teungoh. Di samping geutanyoe, kiri kanan geutanyoe, di sekeliling geutanyoe putra. Nyan adalah keinginan mandum. Ya, lingkaran keinginan. Meunyoe malaikat di luar daripada lingkaran nyan, hana keinginan bak para malaikat, hana syahwat. Wala matma'a lil insani fil khuruj, dan tidak ada harapan bagi manusia pada keluar. Geutanyoe hana pat taharap, ya, hana pat taloba supaya tateubiet daripada lingkaran syahwat, lingkaran keinginan nyan. Hana mungkin. Ya. Sabab, ya, keinginan-keinginan nyan neupeugah lé Allah Taala mandum na faedah. Ya, nyan ka lheueh peugah idéh likot that. Ya, syahwat nyan neuciptakan lé Allah Taala, nafsu nyan neuciptakan karena faedah. Lagée ureuëng tanyong, kan? Ya, binasa geutanyoe gara-gara nafsu. Geutanyoe tamaksiet keu Allah Taala gara-gara nafsu. Itanyong lé ureuëng, pakon man Allah Taala geupeugah nafsu geutanyoe? Ya. Lagée ureuëng tanyong, geutanyoe geuyue peuyôh daripada donya. Pakon man geupeugah donya? Hai, meunyo hana donya, ka hana geutanyoe. Heh? Idéh lam syurga teuh meuteue idéh, meuteue na teuh. Lam syurga. Hai hana donya, kiban tajak u akhirat. Donya nyoe kon jalan jak untuk u akhirat. Ureuëng nyang ka ibloh keunoe u donya, nyan pasti akan trok jih keudéh u akhirat. Ureuëng hana ibloh lam donya, hana trok keudéh. Ya, banyak jalan. Jadi, syahwat atau keinginan, lagée nyan neupeugah lé Allah Taala na faedah. Meuseu geutanyoe hana nafsu makan, ka maté teuh. Meuseu geutanyoe hana syahwat untuk makan, maté teuh. Ya. Hana syahwat ureuëng untuk harta, reuloh kehidupan. Hana syahwat ureuëng untuk meukawen, putôh keuturonan. Nyoe ureuëng kana-kana nyoe hana ingin lé nyan untuk meukawen. Hana lé meutamah ureuëng. Abéh maté, maté ureuëng kana nyoe ka abéh. Ya. Nyan faedah neuciptakan lé Allah Taala, ya, keinginan. Ya. Jadi geutanyoe taneuk teubiet daripada syahwat, nyan hana mungkin. Ya, keinginan nyan teutap na bak geutanyoe. Wa huwa yuridu ayatasyabbaha bil malaikah fil khalas. Dan dianya manusia itu bermaksud ia akan bahwa serupanya manusia dengan malaikat pada terlepas. Ya, geutanyoe, peue kheun, meunyoe malaikat bunoe di luar daripada lingkaran keinginan. Ya. Geutanyoe manusia hana peue kheun, hana mungkin untuk tateubiet daripada lingkaran keinginan. Taneuk peusaban droe ngon malaikat. Ya, malaikat di luar daripada keinginan, kiban cara geutanyoe beulagée malaikat. Nyan hana cara. Ya. Nyang na, nyang peue kheun, nyan reuncana geutanyoe teubiet beubèk di dalam lingkaran keinginan kan karena maksud geutanyoe mangat saban ngon malaikat. Hana mungkin berarti teubiet nyan. Fa asbahu ahwalihi bihim al-bu'du. Maka bermula yang paling serupa keadaan manusia dengan mereka itu malaikat adalah jauh. Wa ab'adul mawadhi'i anil atrafi al-wastu, dan bermula yang paling jauh segala tempat dari segala tepi itu adalah tengah-tengah. Ya. Yang paling serupa keadaan geutanyoe dengan malaikat, Nyang keuh jiôh nyan. Jiôh nyan ka seurupa geutanyoe deungon malaikat. Ka paleng seurupa nyan. Óh lheueh nyan teumpat nyang paleng jiôh daripada teupi-teupi bunoe adalah teungoh. Ya. Fasaral wasatu matluban, maka jadilah tengah-tengah itu yang dituntutkan pada sekalian ini keadaan yang berlawanan ianya keadaan. Maka ubena keadaan yang berlawanan, ubena sifeuet nyang berlawanan, nyang geutuntut bak geutanyoe putra teungoh-teungoh. Ya. Teungoh-teungoh nyang geuyue mita. Wa anha abbara biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Khairul umuri ausatuha." Dan daripadanya teungoh, neuibarat ianya Nabi deungon kheunnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairul umuri ausatuha." Bermula sebaik-baik perkara itu tengah-tengahnya perkara. Ya, jadi nyang paleng gét yaitu teungoh-teungoh. Nyan hadis Nabi. Ya. Wa ilaihil isyaratu, dan kepadanya hadis itu isyarah. Wa ilaihi, dan kepadanya teungoh-teungoh itu isyarah deungon kheunnya Allah Taala. Peue kheun Allah Taala, "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Wa kulu, dan makan olehmu. Ya, wasyrabu, dan minum olehmu. Wa la tusrifu, dan janganlah kamu berlebihan. Allah Taala neupeurintah makan bak geutanyoe. Óh lheueh nyan neupeurintah minum. Óh lheueh nyan neularang, "Wa la tusrifu," jangan berlebihan. Makan silahkan, tapi jangan berlebihan. Minum silahkan, jangan berlebihan. Nyan watée geupeugah bék berlebihan, nyan mengisyarahkan kepada sedang-sedang saja, teungoh-teungoh. Nah. Wa mahma lam yahissa al-insanu biju'in wala syab'in tayassarat lahul ibadatu wal fikru wa khafa fi nafsihi wa qawa alal amali ma'a khiffatih. Dan kapan-kapan tidak merasa oleh manusia dengan lapar dan tidak merasa dengan kenyang, niscaya mudah baginya manusia oleh beribadat dan oleh berpikir, dan ringan ianya manusia pada dirinya manusia, dan kuat ianya manusia di atas beramal beserta ringannya manusia. Watée pruet geutanyoe hana rasa troe, hana rasa deuk, nyan bak saát nyan geutanyoe mudah melakukan ibadat. Mudah melakukan ibadat. Pajan mudah melakukan ibadat? Watée pruet hana rasa deuk dan hana dirasa troe. Ya, deuk kon, troe kon. Nyan watée nyan mudah untuk beribadat dan mudah untuk berpikir pada ciptaan dan kebesaran Allah Taala. Ya. Óh lheueh nyan jiwa geutanyoe phui, óh lheueh nyan geutanyoe punya kekuatan di ateueh beramal. Apabila lam jiwa geutanyoe terasa phui, nyan geutanyoe akan punya kekuatan untuk beramal. Walakin hadza ba'da i'tidalit tab'i. Akan tetapi bermula ini itu sesudah lurusnya tabiat. Nyan atra nyan terjadi jih pajan, sedang-sedang saja nyan pajan. Watée tabiat geutanyoe nyan ka lurus. Watée akhlak geutanyoe nyan ka lurus. Ya? Ya. Tabiat nyang ka gét, ya. Nyan keu watée nyan makan, ya, tidak terasa lapar dan tidak terasa kenyang. Nyoe kan ka hana yue theun deuk lé, teuma kan? Hai kon deuk kon troe kan? Ya, meunyoe likot ka lheueh peugah beudeuk geutanyoe. Ya, bék troe. Nyoe watée geupeugah tanyoe peue? Bék irasa troe lé pruet, bék rasa deuk. Sama dengan hana deuk geutanyoe. Nyan pajan pola makan geutanyoe sedang-sedang saja nyan, watée tabiat geutanyoe nyan ka lurus. Ya, meunyoe gohlom lurus, amma fi bidayatil amri, idza kanatin nafsu jumuhan, mutasyawwiqatan ila syahwati, mailatan ilal ifrat, fal i'tidalu la yanfa'uha, bal la budda minal mubalaghati fi ilamiha bil ju'. Adapun pada permulaan urusan, apabila adalah nafsu itu yang liar, lagi yang rindu kepada segala keinginan, lagi yang condong kepada berlebihan, maka bermula sedang-sedang atau lurus itu tidak bermanfaat ianya lurus akan dianya nafsu. Tetapi tidak boleh tidak daripada berlebihan pada peupeudehnya nafsu deungon deuk. Ya. Meunyoe geutanyoe barô tamulai, nafsu geutanyoe mantong membangkang, galak jih kepada segala keinginan-keinginan, condong jih kepada sesuatu yang berlebihan, nyan sedang-sedang bunoe han bermanfaat, ya. Nafsu mantong kleuet, mantong galak kepada keinginan-keinginan tu. Ya? Ya. Oleh nyan galak jih kepada berlebihan di dalam beurangkapeue hal. Nyan tapeugét pola makan sedang-sedang, nyan han bermanfaat keu nafsu teuh. Ya, kiban cit, meunyoe ureuëng pada permulaan, nyan mesti berlebihan bak peupeudeh nafsu ngon deuk. Ya. Sama dengan geuyue deuk ideh likot pu, nyan kepada geutanyoe yang memulai, yang baru memulai. Nyan baru bermanfaat terhadap nafsu geutanyoe, berlebihan tapeudeuk. Ya, watée ka lewat permulaan, ka biasa terlatih, nyan baru robah pola makan. Kiban pola jih sedang-sedang saja. Ya, meunyoe watée phon, keuneuk nyan peudeuk ayue. Nyan ban. Kama yubalighu fi ilamid dabbah allati laisat marudatan bil ju'i wa darbi wa ghairih ila an ta'tadila. Sebagaimana berlebihan ianya seseorang pada peupeudeh binatang yang tidak ada, yang binatang itu yang terlatih. Ngon peue peupeudeh, ngon deuk dan ngon poh dan dengan lainnya, hingga bahwa lurus ianya binatang. Fa idza irtadat, maka apabila terdidik ia binatang, wastawat, dan lurus ia, waraja'at ilal i'tidal, dan kembali ia binatang kepada lurus, taraka ta'zibuha. Turika ta'zibuha, niscaya ditinggalkan akan mengazabnya binatang, wa ilamuha, dan peupeudehnya binatang. Perbandingan jih meunoe, geutanyoe tapeurunoe binatang kleuet. Ya? Ya. Até tapeurunoe binatang nyang kleuet nyan kiban payah tameubrat-brat bak tapeujerai. Ya. Tapeudeuk ai. Meunyoe troe ai, ibangkang that geutanyoe. Ya, payah tapeudeuk ngon leumoh ai. Lian tapoh ai. Ya, meunyoe peureulée tapakée taloe idong, tapakée taloe idong. Ya. Hingga tabiat binatang nyan lurus. Meunyoe jih ka terdidik, ya, tabiat jih ka lurus, ka hana lé tapoh. Hana lé tapeudeuk. Ya, ka seuiet, adak deuk hana lé lawan, adak troe hana lé lawan geutanyoe. Ka jeuet tapeutroe. Adak hana tapoh, ka ipatéh geutanyoe. Hana payah poh. Adak hana taloe idong, ka ipatéh teuh. Hana payah taloe idong lé. Ya. Lagée ureuëng peurunoe keubeue. Hase nyan keubeue dara nyan hana tasôk nyang taneuk peurunoe langai nyan hase. Nggih? Ya, cok nyang keubeue tanyoe nyang dara nyan teungoh seudang-seudang, ya. Ya, tapeurunoe langai, tasôk nyang hana hase. Nyan ureuëng geusôk keubeue peue? Kareuna geuneuk peurunoe langai. Sehingga keubeue lam glé nyang hana peurunoe langai, hana payah sôk jih. Ya. Jadi sôk lé phon. Ya. Lheueh sôk, ya, ikat bak lungkée. Taloe, ikat bak lungkée. Ya. Ngon nyan sigoe-goe peureuh-reuh taloe. Até taikat bak lungkée peue, nyan ubeuet that beukasan sôk bak keubeue. Tapeurasa beukasan sigoe-goe ngat biasa kiban tiek taloe. Mangat ithée lé idong jih bahwa bak idong jih na taloe. Ha, gilhô lé sigoe-goe. Nggih? Nah. Lheueh nyan itu tapeurunoe cara mangat bék meujéh-jéh taloe kan? Ya, tiek taloe keu lingkeu-lingkeu geutanyoe. Ya, talingkeu bunoe, talingkeu. Keupeue? Supaya jih bék gilhô taloe teungoh teumeureuh-reuh, teulhô idong jih. Ya. Ka seuiet bacut, peurunoe langai. Boh taloe. Ha, lheueh nyan cok nyan peue, cabeueng-cabeueng keundong sikrek ikat bak taloe kan. Ya, jak treuk hu lé ureuëng dak keu. Reu-reu, reu-reu phon. Ya, meunyoe item jak ka meulhée urat meunyoe phon. Ya. Lheueh nyan ka igrôp-grôp. Ya, reu-reu dia takheun tanyoe, ureuëng hu geuwék uneuen. Ha. Wie takheun, nyan ureuëng hu geuwék wie. Ya, nyan walaupun teungoh kleuet-kleuet aneuk keubeue nyan isimak jih nyan. Ya, teukheun treuk nyan ipeurati jih ureuëng ikeue geuwék. Ya. Até dudoe peue? Hana geuhue lé lé ureuëng ikeue, nggih? Geujak mantong. Ya. Ha, jak ureuëng ikeue. Boh taloe wie uneuen. Ya. Treuk tarek uneuen, geuwék ureuëng ikeue. Wie tarek taloe wie, geuwék ureuëng wie. Dudoe-dudoe hana payah jak ureuëng ikeue lé, ngon taloe mantong. Wie uneuen pakèk taloe. Dudoe-dudoe pinah taloe wie. Até dudoe teuka tuha, hana taloe idong jeuet teumu. Nggih? Ha. Keu nyang ka hana payah taloe idong lé. Ka peungalaman. Meunan cit até tapasang ceureuh, ha, ka hana ureuëng peurunoe ceumeureuh. Nyang na geupeurunoe langai, ceumeureuh hana geupeurunoe. Tapasang ceureuh, até trok bak ulée geupuwoe uneuen, jiteupeue jih lé keubeue nyan. Berarti meunyoe nyoe likot, woe uneuen. Meunyoe jéh, woe wie. Nyan geukheun binatang nyang ka marudah, ka teulatih jih. Ha, ka teudidik jih. Hana payah adeueb-adeueb lé. Ha. Nyan ban binatang. Geutanyoe keu nyan cit. Meunyoe jiwa geutanyoe, tabiat geutanyoe ka i'tidal, ka lurus, nyan hana payah ilanya lé. Peue kheun hana payah tapeujrai lé. Ya. Maka peudeuk, ya, theun deuk nyan latihan untuk peujrai. Até ka teulatih, nyan hana payah lé theun deuk. Ya. Lagée peulatih bola cit. Bak ureuëng, bak awak meu'en bola, geukeulileng lapangan lé phon gohlom meu'en. Ya, peulatih ka hana payah plueng-plueng lé jih. Ya. Ka muphom, ka teulatih. Li ajli hadza sirri ya'muru syaikhu muridahu bima la yata'atahu huwa fi nafsih. Faya'muruhu bil ju'i wa huwa la yaju'u. Wa yamna'uhul fawakiha wa syahwati wa qad la yamtani'u huwa minha. Li'annahu qad faragha min ta'dibi nafsih. Fastaghna anit ta'zibi. Dan karena ini rahasia, memerintah oleh syekh akan muridnya dengan barang Yang tidak melakukan ia akan dianya barang oleh dia syekh pada dirinya. Maka memerintah ia syekh akan murid dengan lapar, padahal bermula dia syekh itu tidak lapar ia. Dan mencegah ianya syekh akan ia murid akan buah-buahan dan keinginan-keinginan. Dan terkadang-kadang tidak menegah oleh dirinya daripadanya buah-buahan. Pakon? Li'annahu, karena sungguhnya syekh itu sungguh selesai ia daripada mentakdib dirinya. Nyan karena rahasia nyan keuh. Ya, meujan-jan na mursyid. Bak murid geuyue theun deuk, droe geuh pajoh bu. Ya, kan? Ya, bak murid geuyue theun deuk. Droe geuh hana deuk. Bak murid, hana geubi pajoh boh kayèe, buah-buahan. Gobnyan geupajoh. Ya. Bak murid, geuyue theun keinginan-keinginan. Droe kadang-kadang hana geutheun. Pakon? Karena gobnyan sudah berhasil dalam latihan. Nah. Yeh aneuk miet jih geuyue deuk pakon? Sedang latih. Ya, untuk peujra keinginan, ya, ngon deuk. Di syekh, droe geuh ka berhasil. Ka ikendali atra nyan, adak hana geutheun deuk, hana peue-peue. Ya. Meunan cit bak murid geupeugah, hanjeuet pajoh-pajoh boh kayèe. Gobnyan geupajoh. Ya. Pakon? Murid latihan. Droe geuh syekh, ya, hana payah latihan lé. Jadi, pajoh makanan sedang-sedang, pajan, watèe tabiat geutanyoe ka lurus. Ya, ka terkendali, ya. Meunyoe gohlom terkendali, peudeuk ilèe. Ya, nyan geuyue deuk. Ya. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.